chismosa no nagtipon-tipon da. Amin nga aglabas ti para ang anda isut tapik da. Amin nga karuba ket madilaw da isut pagrugian akaapa. Tati saot maysa ipadanon da no di makisayan ket nay nayunan dagitay. Salit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di nga makatal na dagiting yung iwat da. Kapot da kis nga apal da karuba ay nagkakatkatawala ay agpipinerjan da ngagkakadwa. Adan tumet lang iti altaw dumteng ti karma. Dagiti inaramid mo ti padam at tao ketlak amim to. Timkad amo dagita kagayam mo adot sa udat liklikot mo. Dati amo no sikat na kasango ay nagsaya at nangem na budbudo pa'y ngiwata. Salit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di nga agtal na nagiting yung iwat da. Gapot da kes nga apal da karuba ay nagkakatkatawalaeng agpipinerjan da ngagkakadwa. Awan prenot ngiwat da salit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di nga agtal na dagiting yung iwat da. Gapot da kes nga apal da karuba ay nakakatkatawala